batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Aziya cúkkurbar, May 16 tarík, 2025, onorar muntu kessú Arkanor hóbor loiyóre házir óiyum. Toi ar kessú de asé, añárar Arkan Rohingya Salvation Army, zibá niki asé añárar Rohingya koumor holizar tukura. Ibá de asé ehón nuwa bafe abar RSO loi ettefakor hoddé, yiáno de asé hóbor faa giyé. Toi baiththá gorí onorar muntu de asé kessú hotá hoiyum. Onora de asé fúniyóre amol goríba. Fáisala onora nizoré nize goríba deri. Foila sátor mazé aziya 16 taríkor din Mondor uttore ziyán niki Wabek asé, Mog bagir thana cók bandiyóre Mog bagi zoma óiyore táikke ze zaga. Yiánoré de asé aziya 16 taríkor din Bormar militari hókumote de asé jet plane loi aiyóre uottú beca beci jet plane loi bombari goijjé. Mog bagire dol óiye de thana cók baniyóre zoma ói táikke de yiánoré de asé kessú hóbor gaiye hóbor diyé militari hókumotore, toi ítara de asé thaimor uore aiyóre de asé ítara thalor mazé maijjé de eriya. Toi yiánor mazé bombari goijjé de íbar mazé beca beci Mog bagi mara háiye, beca beci gail óiye. Toi endilla giyói de 12 tarík, 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík, aziya 16 tarík foijjonto Bormar hókumotor militariye Arkanor beca beci zagar mazé bombari goijjé. Endilla Rasedong, endilla de asé Kyoto, endilla Kyopru, endilla de asé Paukto. Cóor inor mazé beca beci militari hókumote bombari goijjé, Mog bagi beca beci mara háiye, beca beci gail óiye. Te ebar de asé Rohingya koumor zin niki foraleka gabar ókkol asó, jahil ókkol asó, tuáñrar hoiddé Rohingya koumor zimmadari nize baze loiyó, Rohingya koume honó mana no goré. Toi yiánor mazé Rohingya koumoré loi Bangladecor hókumotor uddá milai fúañti loi Mog bagiré gosáibolla zibá niki agreement goijjó, hon hísafe Rohingya koumoré de asé Mog bagir hátor mazé tuáñra gosáiba de? Ehónor Arkanor hálot sailé, endilla fura Bormar hálot sailé, military council zibá niki asé hókumot, ibá de asé zitiyóre mumikká aiyér, bagi ókkolóre fissá loizargói hár zagar mazé. Endilla Mog bagi zibá dhoóñbazi MNDAA asé, itaré de asé mariyóre Cainar de asé hókum loi, pawar loi, ziín zaga kobza goijjíl asé, cóor kobza goijjíl asé, iínoré eri di féla baiyé, iínor mazé militari hókumot zaiyóre hókumot gorér. MNDAA zibá niki asé, ibáre de asé faáror mazé beng zumi barát diyé. Edin mehénnot gorí loilde zagaré. Te abar oinno bagi ziín niki Mog bagir tuáre Mog bagiré banailé pawar ola bagi asé, itaráre mariyóre dhebalor mazé, faáror mazé uzai féler. Toi thaim ibár mazé yó Arkanor mazé zaga bozagar mazé aiyóre militari hókumote bombari gorí zargói. Fúañti pablik óite, Mog bagi óite mori moriyóre cetto ói zargói. Thaim ibár mazé tuáñra de asé Bangladecor hókumotor uddá loiyóre miyai Rohingya koumoré Mog bagir hátot diyóre de asé, Mog bagiye hókumot elan goríbo, tuáñra de asé eçe zaiyóre zindigi goríba. Rohingya koumoré gosáibolla bóli dhoilla bodhoilla ziín planning program gorór. Iín de asé hondilla hoitám ki, giya undure bilar golar mazé gondi bane de hoitám, náki bekuf ókkolor de asé dol hoitám tuáñrare. Beci afsusor hotá. Tendilla arekkán de asé onorar muntu hóbor ainnom, Dhaka Tribune de asé tuli ainné, leikké de, John Kelly zibá niki asé 45 Right-or director. Íte leikké de hóbor Arkan Rohingya Salvation Army-r babote. Arkan Rohingya hóboror gón zingán hoi, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba Rohingya koumor freedom fighter né náki laráit de asé criminal. Én hoiyóre hóboror gón zingán diyé bicí lamba gorí leikké. Bad baki hóbor yián tulá giyé de, ziín Arakan Rohingya Salvation Armyr zimmadar báiyain ókkol asó, onorá de asé hóbor ganoré foriyóre, cúndor gorí buzíyoré fáisala loiba. Ziyán gorá foré yián. Nizam mari boói no táikko. Úde comment odde like share goillé noóibo, unlike dile comment goillé noóibo honó. Onoráttunó hóbor yián buzíyoré báfiyoré kessú fáisala loonnan behétor óibo. Yián mocuwara didde. Toi bad baki hóbor yiánoré onorálla leikké hísafe onorá fori saiba. Dusára nomboror mazé Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbaré aññí dilottú bicí ador gorí, muhábbot gorí, jane dile muhábbot gorí, jane male support ó gorí. Yiánolla bóli ekkán hotá hoó foredde, fura koume endilla jane male support goré. Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbaré cótkara tokriban 98% Rohingya koume support goré. Toi yíanor mazé zimmadar báiyain becá bicí asé, Arakan Rohingya Salvation Armyttú endilla elómdar activist báiyain ó asé, zimmadari gorédde báiyain ó asé, fáisala gorédde báiyain ó asé, hár tokka tokka báiyain ókkol asé. Toi aññí eggúa beggúnottú baré cóñço ói baade public Rohingya aññí onoráre de asé age kessú hotá hoói buzíbolla bóli. Yar age onorár loi ducmoni goríbolla bóli, onorár Arakan Rohingya Salvation Armyr bútottu kessú zimmadar ókkolóre munafek ókkolé dúka di baade ítararé úntu niyalai félaiyé. Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba báñgi zaibóilla, Mog bagilla fáida óibolla. Becá bicí zimmadar ókkol, becá bicí membor ókkol niyeli gílgói, onorá hoói faro. Nam ó nohoóir. Niyelonor baabujud yó Alla razi accíl, ítara sóiyi torikar uore Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba accíl dé tolla bóli honó dhaháttu kessú gorí no fare. Ebar dusára nomboror mazé Bangladecór hókumot loi, RSO dalal ókkol loi, endilla ARA dalal ókkol fúañti beggúne mili zuli, zeto dóilla munafek ókkol asé beggún mili zuli baade Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbaré zero point ottú mariyóre de asé zimmadar só dóriyóre ekkuare borbad gorí félaibolla program gorí, planning goríyóre goijjíl. Ítara sóiyi torikar uore accíl dé tolla bóli, Allaye ítarar loi razi accíl dé, ARSA r loi tolla bóli kessú gorí no fare Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbaré zero point ottúno. Uldha aró ducmon ókkol cíkast háiye, ducmon ókkol ó mara háiye, ítara aró córom ó faiyé. Onorá beggúne deikkó dé hotá. Abar tin nomboror mazé Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbar loiyóre Bangladecór hókumote, Yunusor hókumot ai baade kemor mazé tinúa fathire mila dibolla bóli hoiyóre de asé uggúa boiçók goijjé. Boiçókor mazé de asé fura koum de asé cótkara 99% uçí Arakan Rohingya Salvation Army hoiyé zindabad diya faiyé. Tinúa de asé hátiyar dóijje dé fathire ettefak gorí diya faiyé. Íba gorónor baade fúañti fúañti Arakan Rohingya Salvation Armyr loss ówa cúru. Át hár loi milaiyé dé, ARA odde RSO loi milaiyé dé, yíanolla bóli, añár buzá mutabek, Arakan Rohingya Salvation Armyr loss ówa cúru. Foóila sát zimmadar óite, yar lamar zimmadar óite, yar bad baki zimmadar óite beggún dóri félaiyé. Há, mor báiyain, añára beggúne hoói fari, fura koume hoói fare. Añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr commander in chief ottu beca beci ocúk óiye, théngor mazé ocúk óiye, endilla gaar mazé ocúk óiye, yiáno hoói fari. Endilla dusára nombor, añárar de asé Cékul Hadis Molana Mustak sáb, ibá de asé lobezan biyaraimmi óiye, ibáre bar gorí óre ainné, elaj gorér fúañti. Toi ebar de asé ítararé dóri félailó. Ebar ar dusára nomboror hotá, ekkán hotá buzí no faillám añára koume. Onorá to bout dhoilla hoór. Fúañti fúañti aró kessú zimmadar báiyain, ítara dunúana biyaraimma lobe zan óiye. Aró de asé éilla sairgúa fañssúa zimmadar, mein mein zimmadar báiyain, juan juan báiyain. Ítara kiyólla Bangladecót aiccé? Toi kessú zimmadar báiyain de añáráre hoódde ki, ítararé dhakaiyé, beimani goijjé, ar kessúye hoódde ki no, ítarattú ocúk óiye de aiccé, ítararé dóri félaiyé, eén hoór. Beggín mani loillám, ziyán hoó yían añára kobul gorír. Kiyólla, dilottú saport gorí de jane male. Yíanolla bóli. Ar zibonor mazé honó Ruáingga koumor party saport ó nogoijjúm, nogoríyum, e sirif Arkán Ruáingga Salvation Army hoóde íbaré zibonor hóiyator mazé goijjí, goijjí gorát tákiyum incálla. Zetodin Allah edde Allar nobir torika mutabek asé. Te e zagar mazé onorá deikká beggúne hottór los óiye dé yián hoitó saidde. Sirif hát milaiyé dé tinnúa party ettefak óiye dé yiánor mazé hodún zimmadar loiyóre, fúañti dhoóñr dhoóñr duwá zimmadar loiyóre ekkuare Bangladecór hókumote háijek goré fán gorí dóri félailó. Onorá deikkó, zibá zalem Mog bagi asé, Ruáingga koumoré aziya 42 óite, 1942 óite jenosaid gorédde, ítararé Bangladecór hókumote endilla añárar Ruáingga koumor de asé, RSO, 45 bosór, 47 bosór óiye Bangladecór zobinot toiyari gorédde ítara, endilla Bangladecór hókumote hondilla izzot somman goríyoré, haní maramarir kélar mazé de asé, kurusu goilló dé, hátiyar só loiyóre. Aziya añárar koumolla zodi bálai saitó, añárar koumoré zodi hók loi dibálla saitó bóli, añára Arkán Ruáingga Salvation Armyr zimmadar dunúa biyaram óiye dé, uúne naiccé, fúañti aró de asé sairgúa fañssúa, uún hon torika loi, hon dúka loiyóre aníyore dóillo. Ruáingga koumor zodi aziya bálai goittó, ze honó parte itaráre dórito né? Yián sual. Monot rakíba hotá hoiddín. Dilottú báfiyoré hoiddé, honíkkar honó huá mutafek onorár muntú hotá iín hoiddé noó aziya. Kiyólla demakor mazé íba baade party, Ruáingga koumolla ham goríbo dé íba baade party ar nái dé hétolla bóli. Ar gún beggún dúkabas, dagabas dé. Sirif fotó dahái dahái zibonor mazé foicá hamaiyé dé baade Ruáingga koumolla ham goijjé dé endilla oinno honó party nái. Sirif Arkán Ruáingga Salvation Army baade. Te endilla yián tó hotodin fúnilam. Arkán Ruáingga Salvation Army hoóde íba clip. Yián tó hotodin age fúnilam dé, Arkán Ruáingga Salvation Army hoóde íba hoóde Dil Mamun loiyóre de asé ehón ettefak óiyoré beca beci cúndor gorí ham gorér. Endilla hoi fúnilam. Beci farecani laiggé. Ó mor Ruáingga zat ókkol, ó holizar tukura Arkán Ruáingga Salvation Army fura koume dua gorédde uggúa party. Tuáñra de asé endilla ondilla manúic loiyóre nomiliyó. Honó aziya ítarallói ducmoni lagedde, ítararé deéi nofaridde yiánolla noó. Ítara zedin ham goijjé, edin de asé hákikotor mazé cúndor gorí historical loiyóre zodi báfot dóiti gile, ítara beggín dúkabazi goijjé dé, hétolla ítarallói nomiliyó. Yar age beca beci hoilam. Hár murubbi ókkole hoil, endilla aññí yó hoilam. Hottót de asé, Bangladecór zobinor mazé añára Ruáingga koumor de asé, zimmadaroré dóriyoré, hodin de asé, koumoré hañdani, rañdani, Ruáingga koumor de asé, hondilla perecani uçá foijjé só. Kiyólla zimmadar dóri félai dé hétolla bóli. Beca beci murubbi ókkole yar age mana goijjíl. Onorá éçe zaiyóre honó agreement nogoijjó, zaile zo, ezzon zo, ekkuare só hañszon zimmadar fúañti. Yían gilgói. Baade óite hoóidde ki, Dil Mamun loi onorá nomiliyó. Kiyólla, íte Ruáingga koumor juan ókkolóre Bormar militerire beiccé dé onorá zano, endilla Mog bagire beiccé dé onorá zano. Baawujud yó onorá ítarallói nomiliyó, beci gunárit táiba, yíanor mazé Allah naras óibo. Beca beci murubbi ókkole hoóil. Endilla yá fúnidde abar. Abar de asé firi aiyóre de asé ehón. RSO hoóde íbar loiyóre de asé, Arkán Ruáingga Salvation Army hoóde íbar loiyóre de asé ehón. Ettefak óiyoré de asé. Ham gorór hoódde yían fúna zar. Endilla de asé, aró hoiyé de bóle RSO zimmadar ókkole, tuáñrar hóde zibá Cék Burhán asé, ehón zimmadari gorédde, ibáre, ibá lamta zimmadar zibá asé, ibáre Bangladecór zominor mazé aitó hoó. Añárar loi ítarar loi egrimen gorí ettefak óiyoré de asé, becá beci cúndor gorí koumolla ham goijjúm. Endilla hoiyóre de asé, ofar diyé hoódde fúna zar. Te etolla sóiyi né golot yián honó hoi no fari. Kintu dilor mazé beci dhor lager. Ó Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadari goródde ehónor thaimor mazé zimmadar báiyain ókkol, fura koumor de asé holizar tukura ókkol, onorá de asé goloti abar de asé endilla louthaiyóre no goijjó. Añárar siyasot golot óile óit fare, bad baki onorá báfa sinta goríyóre saiyó. Zimmadar ehón Bangladecór kemor mazé asé. Bangladecót de asé endilla ziyólor mazé mein mein zimmadar ókkol asé, furaiya só fañs zon asé. Ekbe boro uwáddo asé, yar lamta asé, yar lamta asé, beggún asé. Hotá hoó foille, ettefak hoó foille, ítarar loi zaiyóre hoó na. Zuúne ehón Arkanor mazé nuwa báfe zimmadari loiyóre ham goré, tuáñrattú ítarare kiyólla lager, tuáñra e hotágan óile hoi no faró né. Saiyó mor holizar tukura Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadar báiyain ókkol, onorá Arkanor zobinot asó de báiyain, onorá goloti yián honodin no goríba bóli acá ummid goró mor. Honodin no aibár, honó surotor mazé, honó hálotor mazé, zendilla boitók óibouk, zendilla miting óibouk, onorá zodi zimmadar ítara zodi mager dóiti gile, dhahar dóiti gile, hoibá de añárar zimmadar, ore ziyólor mazé asé, boro uwá. Añára Arkanor mazé ham goróinna né, ettefak, egrimen gorá foredde óiti gile tuáñra ítarar loi goró. Golotor sáte yó, fura Rohingya koumor acá ummid, onorá baki asó de ún, onorá de asé goloti yián no goijjó, zuúne niki koumor loi dúkabazi gorí gorí, Mog loi mile, military loi mile, Rohingya koum loi ducmoni goré, endilla fathi ín loi miliyóre Rohingya koumor de asé ham mumikká loi zai faribó, ziyán niki tuáñra ekkán acá ummid goijjó, yián honodin no goijjó. Zodi yián zodi tuáñra acá ummid goródde óiti gile, Allah naras ói zaibó, yián kiyal rakíba. Toi bad baki eddúr né, toi dua goijjó, Allaye de asé hár thaimor mazé onorálla becá beci dua gorí, Allaye onoráre hefazot gorouk, ducmonor dúkattú basaibólla Arkan Rohingya Salvation Armyre becá beci dua goróm. Allaye de asé onoráre, Arkan Rohingya Salvation Armyre hár mukabalar mazé, hár thaimor mazé, hár ducmonottú zitaibólla. Busidongor uttore ziín niki Rohingya koumoré de asé kemp gola felaiyé nizor farattú, aziya bout thaim dóra ór. Toi ziín dhoóñr dhoóñr gór ókkol accíl Rohingya koumottú, iín de asé báñgi súriyóre tattar gór, endilla ek tala, dui tala, endilla dami dami gór ókkol ziín accíl, iín báñgi báñgi Mog bagi loi giyé goi. Manúic beggún kemp golai aijjé. Toi ziín de asé guragara gór ókkol asé, iínor bútore Mog bagi góli góli táke. Ítara de asé ehón gáñthi bañdí no táke. Rohingya koumoré ore kemor mazé de asé murungor forong góror dhoilla de asé usal usal gorí gór bañdí diyé. Meçir tolottú dahá, góror tolottú dahá za fán, uore táke. Ítarattú no hána faní asé, no ítarar só-sombottí loi zai faijjé, no ítarar de asé dán sóil loi zai faijjé. Beggín nizor gór furan nána teri kemot góla goi faijjé. Ziín baki accíl iín de asé beggín Mog bagi añára felaiyé. Ziín gom gom dami dami gór accíl iín uddá báñgi báñgi Mog bagi loi giyé goi lamar mikká. Manúic bicí dukkór hálotot, ferecanir hálotot. Hána, faní, dabai, ocút kessú no far. Endilla hálotor mazé asé ehón kemp golaiya. Bad baki ziín ítarar báñgasura gór ókkol asé Rohingya koumor farar mazé, iínor bútore bútore beggún fara fara Mog bagi ókkol táke de eriya. Toi onorá yó Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain úciyar. Ehón de asé fara fara ziín háli gór ókkol asé, sára gór ókkol asé, iínor mazé de asé Mog bagi ókkol táke de eri. Onorá toi fura Rohingya koume dua goríba, añárar koumor hálot honó daháttu bodoli aiyédde dahá no zar. Dinottú dine hóraf ói aiyédde dahá zar. Endilla onorá fúnor, Indiyar mazé yó de asé 42 zon Rohingyare de asé fáisala gorí doriyar fúañr mazé niyalai di félaiyé, báñgi di félaiyé. Ítara báñgiyóre de asé fúñikka giyói, onorá hóboror mazé fúnor. Endilla Thailandor bordaror mazé dalal ókkole dóri dóri maiyafuain morotfuain dóri ki baijja baijjar onorá fúnor. Endilla ar kessú Rohingya de asé Indiyar ikkattú ne Nepalor ikkattú báñgiyore dase Bormar hókumote abar dase ítarare faiyére abar dase dóri felaiyé. Endilla aikka folla mattú Rohingya koumot dase 120 zon no hodún Rohingya Malaysia zar buli hoi Mog bagi loi zar dode buddú faiyére mori giyé hoódde yiáno hóbor fa zar. Rohingyar hálot dinottú dine bura ói aiyédde, bála ói aiyédde, honó dhahattú dahá no zar. Mor Rohingya báiyain ókkol dua goijjó. Beci ferecani hálot guzorer Rohingya koumor uore. Buzí no farir hoóñtte bodoli aibó Rohingya koum, Rohingya koumor hálot.